Puluhan tempat pemungutan suara atau TPS di Kabupaten Bangka Selatan mengalami kerusakan akibat dihantam angin kencang jelang hari pencoblosan. Bahkan, sebagian TPS mengalami kerusakan parah hingga ambruk dan terpaksa harus dibangun kembali serta pindah ke tempat yang lebih aman agar tak mengganggu proses pungut hitung. Seberapa parah bang tadi bang angin bang? Kencang bang ya? Berapa jauh dari titik asal bang? Melayang nih. Hujan deras disertai angin kencang yang melanda hampir seluruh wilayah di Kabupaten Bangka Selatan Selasa malam 8 Desember 2020 telah mengakibatkan kerusakan puluhan TPS Pilkada Bangka Selatan hingga terpaksa harus dibangun kembali. 29 Kelurahan Tobuali, Jalan Paya Ubi. Setelah hujan reda, petugas PPK dan KPPS langsung berupaya memperbaiki TPS masing-masing agar tak mengganggu proses pungut hitung yang berlangsung pada 9 Desember 2020 pagi. Menurut Ketua KPPS 13 Kelurahan Tobuali Darmansyah, insiden yang merusak TPS di wilayahnya itu terjadi sekitar pukul 21.30 waktu Indonesia Barat. Ini sudah siap ya. Tapi sekitar jam setengah 10 angin kencang, tiba-tiba tenda ini ambruk di wangian pagi. Lalu kami akan menelpon yang punya tenda ini untuk diperbaiki kembali supaya kami bisa melanjutkan tugas kami nanti. Dari hasil inventarisir sementara, KPU Bangka Selatan memastikan sebanyak 22 TPS yang tersebar di 5 kecamatan mengalami kerusakan hingga rusak parah. Jadi kita sudah menginventarisir ada 5 kecamatan yang sudah dapat info. Kalau dari Simpang Rimba itu ada 6 TPS yang baru kami dapat beritanya, yang di Sebagin 1, kemudian di Permis ada 5 TPS. Nah, kemudian untuk Tobuali itu ada 8 TPS, di mana ada 3 TPS yang mengalami kerusakan yang parah, itu di Jerihi, kemudian di TPS 13 Kelurahan Tobuali dan di TPS 29 Kelurahan Tobuali. Selain itu bang? Kemudian untuk di Tukasadai ada 2 TPS, tapi sekarang sampai saat ini sudah diperbaiki, bukan diperbaiki tapi pindah ke dalam ruangan kelas karena tadinya di depan di halaman. Jadi sekarang sudah aman, alhamdulillah untuk Tukasadai. Ketua Bawaslu Kabupaten Bangka Selatan Sahirin memberikan apresiasi atas reaksi cepat KPU Bangka Selatan dan petugas KPPS dalam mengantisipasi kondisi tersebut. Hari ini tepatnya jam 1 lewat ya, hampir setengah 2 malam, tidak diduga yang sore tadi sudah selesai dibangun oleh KPPS, TPS 29, Kelurahan Tobuali, tepatnya di lapangan bola Kampung Bukit, lapangan bola Tosari. Hujan disertai angin kencang, ini TPS-nya rubuh dan alhamdulillah KPPS dan PPK sangat sigap sehingga dalam detik ini juga malam ini mungkin pagi ini sudah mulai diperbaiki. Bawaslu meminta KPU Bangka Selatan agar terus melakukan pemantauan dan inventarisir agar proses pungut hitung dapat berjalan dengan lancar. Dari Kabupaten Bangka Selatan,